Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham cov lus no yog cov kuv mus tshawb los na, vim kuv ntseeg dab neeg thiab kuv ntseeg hais tias peb Amelikas yog lub teb chaws thib ib uas tsim dab neeg rau neeg ntiaj teb nyeem no. Ces yog li ntawd kuv thiaj mus tshawb li no. Nqe ib no mus tshawb tom President Trump. Tab sis mas nyob rau ntawm President Trump mas lawv kuv tsis nyeem txog Trump tus kheej na, sau txog Trump thiab khab nab na, nai nam lav thab npas na, mas sau tias the Trump administration no move no na, puas yog no? Ces npaj no lawv move to ease federal restriction on marijuana, mas txhais hais tias tam sim no mas cov niag kas tsha no mas, kas tsha mas kom sawv daws to taub peb cov Thaib muab cais ntawm cov kas tsha uas haus es neeg qaug ntawd, mas Thaib hu ua kas tsha, ho peb cov maj uas peb cog los mus ua ris tsho hnav, cov ntawd mas Thaib hu ua kas tshus no na, ok. Mas peb strain maj uas peb muaj thiab uas lawv cov maj uas lawv haus qaug nyiam no mas nws yog kwv tij os, nws tsis yog ib tug os, nws yog kwv tij. Mas ntxim peb strain yog cov uas ntxim peb Hmoob cov peb Hmoob cog cog es yiag yiag ntawd mas yog tij, ho lawv cov uas nim no kas tsha no mas yog kwv na. Ces npaj no Amelikas teb no no mas lawv muaj Schedule 1, Schedule 2 no. Ces nyob rau hauv peb zaj dab neeg mas Schedule 1 no mas nws muaj li heroin pom, LSD pom, los yog hais tias MDMA pom, los yog kas tsha nyob rau hauv, los yog opium, los yog yaj yeeb nyob hauv no. Tab sis tev los no mas muaj cov lav zoo ib yam California, Colorado, Oregon cov no na, ces nws muab los yog Arizona, lawv muab cov cai no txo ces tso cai rau lawv cov pej xeem siv cov no coj los ua tshuaj no na. Ces yog li ntawd no ces los txog rau lub sij hawm ntawm 4 hli ntuj vas thib 23 no President Trump tau xaj kom nws khab nab rov qab muab cov kas tsha no coj los tso rau Schedule 3 os, tsis yog 1 na, Schedule 3. Ces yog hais tias yog Schedule 3 no nws yog dab tsi no ces lawv hu ua, nws zoo ib yam li steroid cov lawv siv los mus rau uas nim no neeg es kom muaj kab pom tej no na, ces lawv muab tso los rau category zoo ib yam testosterone cov lawv xav rau txiv neej kom muaj zog tej no los yog lawv cov lawv hu ua ketamine tej no no na. Kuv muab tham li ntawd ces kab hais tias yog muab txo li no no ces lub txim thiab lub nra sib tshaj qub lawm thiab os. Es kuv muab tham li no rau nej, yog nej leej twg ho xav paub qhov no nej mus ntaus saib na, ces lawv yeej tso zoo zoo hais tias lawv hloov los rau Schedule 3 no na, ganja los yog marijuana ntawd na. Ok. Number 2 no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Suav, hais txog Amelikas thiab Suav. Mas nyob rau ntawm Amelikas thiab Suav no mas kuv tham rau peb no raws li South China Morning Post sau na. Mas nco ntsoov hais tias no mas yog Jack Ma yog tus tswv tiag tab sis mas nws ho sau txog lub neej thiab tej yam yuav muaj nyob rau pem Suav no. Mas nws piav li no, nws piav hais tias tam sim no no mas Suav kuj muaj cov military expert thiab, mas lawv kuj los khub khuab pom hais tias cov tsov rog Amelikas thiab Iran no mas President Trump lawv thiab Israel lawv sawv daws tua Amelikas cov riam phom mos txwv yuav luag tas no na. Mas lawv yeej sau hais tias tam sim no mas lawv deplete the US stockpile of weapon, nws txhais tau tias Amelikas cov txhab riam txhab phom uas puv puv ntawd nqig tag lawm no, nqig tag lawm no na. Mas yog li ntawd, lawv hais tias qhov ua cas thiaj nqig tag no mas lawv hais tias exposed by US Iran war, ces yeej yog ntau ces Amelikas muab siv mus tua rau Amelikas thiab Iran cov tsov rog, tab sis Amelikas thiab Iran cov tsov rog mas ib hnub xwb os. Ib hnub xwb mas peb Amelikas siv tshaj 2,000 ze 3,000 lab dollar rau lawv no na. Ces kuv muab tham no rau nej rau qhov rog no mas yeej poob nyiaj ntau na. Ok, txawm hais tias tus uas muaj nyiaj ntau ntau rau hauv kev cai ua tsov ua rog li President Donald Trump es yav tag peb muaj 700, 800 phav lab mas peb twb hais tias ub ntau tiag tiag. President Trump nce kiag mus rau 1 lab, 1.5 lab ntawm no los tam sim no tseem tsis txaus qees na, es kuv muab tham li ntawd rau nej sawv daws. Number 3, number 3 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas lawv sau nyob rau hauv Foreign Affairs no, nyob rau tsab no ib lub think tank hu ua Foreign Affairs no, hais txog การเมืองต่างประเทศ os. Mas lawv los sau mas lawv hais tias tam sim no Russia thiab Suav nkawd na pom hais tias Amelikas mus ua rog nyob rau Iran no Amelikas siv nyiaj ntau, siv riam phom mos txwv ntau. Nej paub mus muab ib tug nav npis ntawd xwb siv txog 150 lub dav hlau na yog. Ces yog li ntawd, ces mus siv nyiaj ntau npaum li no no na, ces yog li ntawd no nkawd tig los mus ua kom lawv hu exploit Amelikas qhov uas tsov rog nrog Iran no mas txhais tias nkawd yuav tsum xoom xwm Iran kom Iran muaj zog, kom Amelikas siv nyiaj ntau mus tua rog rau qhov no kom poob nyiaj ntau kom Amelikas poob cev qhev ntag no mas. Ces nkawd kuj tau los mus sib tw tawm tswv yim nrog Iran ua tej no lawm no. Number 4 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas nws kuj muaj ib pab neeg sau hu ua Pew Research Center, pab no mas yog ib lub think tank, ib pab neeg khub khuab xwb thiab na. Mas lawv kuj sau hais li no, lawv sau hais tias uas nim no Amelikas, cov neeg Amelikas tha ma das li koj thiab kuv peb, cov neeg tha ma das Amelikas li koj thiab kuv peb mas are losing confidence on President Trump's handle of the Russia-Ukraine war. Txhais tau tias Trump cog lus rau peb hais tias Trump los ua president mas cov tsov rog Russia Ukraine ntawd tus 24 xuab moos no na. Ces Trump los ua president tau txog tav no ces Zab ntxias tsov noob qes hlais tas ces Zab tsis ua hauj lwm ne. Ok, ces yog li ntawd America, average America ces lawv tsis, peb sawv daws tsis muaj confident rau President Trump qhov nws handle tsov rog Russia Ukraine no na. Mas lawv kuj hais tias nws tseem muaj bipartisan different view thiab os, no txhais tau hais tias cov Republican yeej tseem pom coob li Trump pom thiab, cov Democrat thiaj li pom txawv xwb no na. Ces npaj no cov tsov rog no, cov tswv yim no nws tsis yog sib tub qaug sib phiv tom lub ntsis os, nws phiv tom lub hauv paus na. Hais li ntawd rau nej sawv daws os. Ces tag ntawd no ces lawv kuj los piav txog bipartisan ntawd tas ces lawv kuj los hais tias, taw tes tias, nej cov Democrat, cov Republican, Democrat ib sij coj tuaj mus muab vote poll vote nyob rau hauv xab phas, cov Republican ib sij muab tshum tawm, tseem muaj ib tug Democrat mus pab Republican qees thiab na no. Ces cov no yog, qhov no yog reality, yog qhov tseeb ntawm Amelikas lub neej os. Ces number 5 no tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Israel. Amelikas Israel no mas kuj muaj Israel thiab Lebanon nkawd tias tuaj mus sib tham nyob rau tim Amelikas teb no nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 24. Cia siab hais tias lub caij nyoog ntawd ab yawg president nyob rau hauv uas Lebanon ab yuav tau ntsib President Trump sai sai thiab na. Mas lawv kuj piav li no, lawv piav hais tias nkawd yeej muaj ceasefire xam nyas yub nyij 10 hnub, tab sis mas 10 hnub los no fais Israel yeej ua rog tua rau Southern Lebanon no tas li thiab no na. Mas lawv refer rau qhov uas yub nyij no mas lawv tias fragile ceasefire, txhais tau tias vib nas this twg qhov uas yub nyij no yuav raug nyoov lawj los muaj no na, siv tsis tau los muaj. Ces npaj no lawv cov uas Lebanese leader ntawd na, cov thawj coj nyob rau hauv teb chaws Lebanon ntawd, mas lawv kuj yeej yog cov uas raug President Trump thiab Israel pib kom lawv yuav tsum muab cov Hezbollah no tshem riam phom mos txwv tawm ntawm lawv tes no. Number 6 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Canada. Amelikas thiab Canada no mas lawv kuj yawg uas nim no Trudeau no mas yog tus adit Prime Minister nyob rau pem Canada na, nws tuaj kuj tau hais li no. Nws hais tias qhov hais tias uas Canada tam sim no khiav mus cuag Suav no na, mas nws yog vim hais tias Amelikas thiab cov teb chaws Europe no muab xes thab kis no los khoo Canada no na, los co-host Canada no, co-host no mas coj los mus khoo Canada, mas Canada tsis muaj kev xaiv mas Canada thiaj yuav tau khiav mus nkag rau hauv Suav lub xub ntiag. Mas lawv thiaj hais tias Canada run into China's arm, ces yog lub Suav thiaj muab Canada puag rau ntawd, muab ub rau ntawd no na. Mas cov lus no mas yog Trudeau yog tus tham. Mas hais txog ntawm Suav no mas lawv kuj hais li no, lawv kuj hais tias thaum uas Canada nkag mus rau tim Suav es qhib qhov rooj rau Suav tuaj loo thwm Canada ces Suav tuaj loo thwm ua tsheb rau pem Canada no tiag. Ces Suav twb tsis yog hais tias yuav muab uas dav hlau me thauj tuaj thiab tej uas peb cov zoo ib yam li peb cov tsheb thauj nyiaj ntawm no thauj nyiaj tuaj. Suav xuas cov dump truck no mas yog cov niag tsheb uas peb pom thauj av ntawd thauj nyiaj tuaj mus nchuav rau pem Canada es Suav yuav tuaj ua cov tsheb fais fab pem Canada siv los rau hauv peb no xwb no na. Tab sis mas nej no Amelikas yeej txwv tsis pub tsheb Suav nkag rau Amelikas teb no. Tab sis kuv pom lawv twb tau ib lub coj los test drive nyob nram Texas lawm na. Ok. Number 7 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran. Amelikas thiab Iran no mas tam sim no los txog rau lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 23 no mas President Trump order the US Navy to shoot and kill no na, any Iranian speedboat no na. Ces txhais tau hais tias tam sim no mas Iran cov speedboat uas tuaj khoo cov nkoj es cab mus rau lawv teb chaws ntawd, xaj kom Amelikas cov tub rog yeej meem pom ces tua kiag ntag, tua pov tseg no. Ok, shoot and kill no na, tsis yog tias shoot xwb no na. Ok, shoot and kill no. Ces yog li no no mas cia saib Iran ho puas ywb, yog Iran coj cov ntawd tuaj khoo los lawv yeej yuav tua mus na. Tham li no. Ces npaj no dhau ntawm qhov kub kub no no ces nws kuj piav me ntsis ntxiv hais tias Iran yeej khav ntxias tias Iran tau txais cov revenue 22 lab tauj ib hnub no nyob rau thawj thawj zaug yog hnub 4 hlis ntuj vas thib 23 no ntag no. Number 8, tham me ntsis txog Amelikas thiab Mexico. Muaj ib tsab nas xwm phim hu ua El Pais English no mas lawv sau li no na. Lawv sau hais tias los txog rau hnub Sunday tas los no mas ob tug CIA thiab ob tug tswv nram uas Mexico raug tsheb ntxeev tuag. Mas cov no mas ho yog ua hauj lwm phua pha rau Amelikas no mas tam sim no lawv hais tias US interfere into Mexico internal affair. Ces tam sim no lawv yuav tsum xwb xyuas ua cas Amelikas ho cia li muaj xuaj phua pha mus ua phua pha rau npa nham phais nais nyob hauv Mexico. Tab sis nej twb hnov President Trump hais tias kom peb yuav tau mus npoo cov uas neeg muag yeeb muag tshuaj nyob hauv Mexico no ne, ces Trump yeej ua Trump txoj hauj lwm na, ok. Ces yog li ntawd cia lawv xwb saib li cas, tab sis Mexico txoj cai mas txwv tsis pub thab ham tam luaj kha la xab kas Mexico ua hauj lwm nrog neeg txawv teb chaws no. Number 9, tham me ntsis txog Amelikas thiab Venezuela. Hais txog Amelikas thiab Venezuela no ces li kuv tham rau nej na, roj muaj nqi ces lawm na, ces President Trump xa peb Amelikas cov npaum li xav roj cov CEO tsis hais Chevron, Exxon Mobil, los yog hais tias Atlantic Richfield cov no tib si nkag mus rau nram Venezuela tshwj xeeb yog khoom Amelikas cov CEO os. Ok, ces lawv mus rau nram Venezuela phwaj mus ntsib nrog rau thaj na uas Delcy Rodriguez thiab nrog nws tham hais txog yuav xa cov roj nrad tuaj rau tim Amelikas teb no no na. Mas lawv sau hais tias because President Trump thiab nws khab nab na Trump, the Trump administration no mas lawv xij oil import from Venezuela no na. Ces lawv muab cov no coj muag kom Trump kam lais thiab no mas. Ces tsis tas kawm lus Mev los yeej muaj neeg ua hauj lwm rau yus, ces kuv saib president laus laus thiab tsis tas kawm lus Mev lauj, tsis ua president cia Delcy ua, Delcy xa roj rau koj xwb lauj. Number 10, number 10 no tham txog roj nyob rau hauv Amelikas no, cov roj mas kuv muab sau no mas Yahoo Finance xub sau tawm no ces kuv mus nyeem hauv Yahoo los qhia nej na. Mas Yahoo hais tias nyob rau ntawm hnub no no ces cov roj uas crude oil no lawv muag ib ka tham no 103 dollar no na. Ok, 103 dollar, vim hais tias Amelikas tseem tos seb Iran yuav hais li cas rau xoob khej Hormuz, Trump los yeej tseem block khej ntawd tuag nthi no. Ces yog li ntawd kim kawg ces 1 dollar, ib ka tham no 103 dollar. Ces qhov ntawd yog qhov uas hnub no muag no na. Number 11, number 11 no mas kuv los nug txog hais tias ua li xab phaj nyob hauv qhov lus Amelikas mas tias the Middle East Crisis Update no na. Mas nyob rau sab tas vin ob kas ntawd mas President Trump yeej tau kham xaj rau peb cov US Navy hais tias nim no kom cov Iran cov speedboat ces shoot to kill. Ok, ces yog li ntawd no shoot to kill, ces lawv ntseeg hais tias yog Trump lo lus hais tias shoot to kill no ces escalate qhov tension nyob rau hauv xoob khej Hormuz lawm no na. Yog Amelikas tua kiag Iran cov ces tej zaum muaj teeb meem loj ntxiv thiab no. Tab sis mas raws li kuv xav mas loj ces yeej loj tag li tag no lawm, yuav loj tsis tau tshaj qhov no. Kab tias tua neeg es yuav tuag tus puav ntxiv thiab yuav puab lub hav dej no mas muaj, ho yuav kom loj dab tsi ntxiv mas yuav tsis muaj lawm na. Ok, tham me ntsis ntawd rau nej sawv daws. Ces npaj no muab hais los no ces Iran twb sau nyiaj ces twb lab maj Trump qhov Trump tsis pub ua lawm thiab. Ces Iran yuav kom Trump cia li tawm hauv xoob khej Hormuz ntawd coj peb cov tub rog tawm no mas kuv xav tias nws yog dawb hau no yuav tsis yooj yim npaum li Iran xav thiab. Es peb mam tiv tam saib li cas, saib tag kis lawv ho Iran puas yuav pub nws cov speedboat ntawd tuaj mus hla hauv los yog hais tias Iran hnov Trump hais tias shoot to kill no ces cov no tsis kam tuaj lawm no. Es peb ntsia mus saib li cas es nyob zoo nej sawv daws os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.